Le jour de la Saint-Valentin, la ville était pleine de fleurs, pleine de vitrines rouges, pleine de promesses rapides. Et pourtant pour lui ce jour ressemblait à tous les autres. Il marchait lentement dans la rue en regardant les couples se tenir la main, pas par jalousie mais par étonnement, comme s'il observait une langue qu'il avait autrefois parlée mais qu'il avait oubliée. Il se souvenait qu'un jour lui aussi croyait à cette date, croyait que l'amour avait besoin d'un calendrier pour exister, puis les années ont passé et l'amour n'est pas parti brusquement, il s'est simplement tué un matin. Il a arrêté de demander comment tu vas vraiment, il a cessé de remarquer les silences, et sans dispute, sans cri, sans adieu, l'amour a quitté la pièce sans refermer la porte. Depuis, chaque Saint-Valentin est devenu un rappel discret, un rappel de ce qui n'a pas été entretenu autour de lui. Les restaurants affichaient complets, les réseaux débordés de photos heureuses, et lui achetaient quand même une rose, non pour l'offrir, mais pour se souvenir qu'il avait un jour été quelqu'un qui aimait profondément. En rentrant chez lui, il posait la fleur sur la table face à une chaise vide, et là il comprenait que la douleur la plus étrange n'est pas de passer la Saint-Valentin seul, mais de la passer en se rappelant qu'on n'a pas toujours été seul, que l'amour n'échoue pas parce qu'il disparaît, mais parce qu'on oublie de le choisir chaque jour. Et quand la nuit tombait, quand les lumières s'éteignaient, il ne maudissait pas cette fête, il la remerciait presque parce qu'elle lui rappelait que amour n'est pas une date mais une présence, et que ce qui fait le plus mal, ce n'est pas l'absence de fleurs mais l'absence de quelqu'un qui te regarde encore comme si tu comptais.